Robert Hurt, meil on nüüd võetud väga kindel võit SC Kuressaare üle. Kuidas sa täna nüüd mingi pooltunnikest pärast seda mängu hetkel meeskonna esitusega rahul oled? Ei, meeskonnaga ma olen kindlasti rahul. 4-0 võit on mingi konkreetne ülevalk vastasest ja ma arvan, usun, et meeskond sai nagu terviklikult on üles seda hakkama. Ma arvan, et siin on nagu mitmeid nüansse, mis olid meile olulised, mis me tegime hästi ja milles me saame paremaks minna. Ehk et tegelikult me alustasime mängu kohe võimaluste rohkelt. Lõime küll ainult esimesel poole läinud ühe värava, aga teine poole lisasime kolm juurde ja oli võimalusi veelgi. Nii et hea näha see, et palliga nagu ideid on, ideid toimivad ja eks me siis peame samal ka tegema tööd selle nimel, et need ära lahendada. Pärast seda 1-0 väravat natuke nagu tundus, et võibolla meeskond võttis veidi hoogu maha, võibolla eksin, kuidas sinu pilk seal kõrvalt nägi? Ma arvan, et see mäng oli selline nagu ütleme aeglas tempos kulgev, et vastane mängis ka kaitses selline disiplineeritult ja madalal ja seetõttu meil läks nagu rohkem ruumi seda otsima hakkad seda, et meil agressiivset pressingut üks-üks olukorras ei tehtud. Mis tõttu võib öelda, et ma arvan, see nagu põhjustas selle, et kuna vastane oli passiivne, siis meil läkski mäng nagu ise ka aeglasemaks. Olid sunnitud Rauno Alliku välja vahetama, mis seisust on hetkel? No täpselt nüüd just küll, tõenäoliselt on kerge võibolla, ma ei saa termin panna, aga nüüd mingi põrutus seal, ütleme, et võibolla kaelale tegi liiga, aga ma usun, et ei ole midagi väga hullu, et eks paistab kaua teemal võibolla. Meil on nüüd siin kaks mängu jäänud, meil on vahe Sillamäega endiselt 4 punkti ja sisuliselt see on nüüd järgmise vooru otsustada, kas meil viimases voorus on veel millegi peale mängida, et kui palju sa ise usud, kas Kalevis võib olla sisu, et Sillamäed peatada? No ma olen varem olnud raskes olukorras, selles, et ega mul muud jää ülegi kui ainult uskuda ja loota, et loodame siis, et läheb mäng seda pidi ikkagi, et meil viimasel mängul on, mille nimel võidelda, et see on meie jaoks nagu kõige tähtsam. Aitäh!